mau berbagi tip cantik untuk masyarakat tanah air Indonesia tentunya. Wow, ini Bunda Halimah mama pegang lesung. Kalau menurut bahasa Maduranya lesung etoto ancor, bicara mana orang Madura tak iya nomor setong seluruh tanah air maupun luar negeri. Seperti itu. Bunda ingin menumbuk atau berbagi tips untuk masyarakat tanah air Indonesia ya. Ini kan lesung. Jadi Bunda ingin meracik bagaimana caranya mengobati penyakit batuk-batuk dengan ramuan-ramuan nasional asli Pulau Garam Madura. Wow, ini ada jahe, langsung masuk plung. Ini ada kunir yang sudah kering, masuk juga plung. Ini juga ada temulawak, plung masuk juga. Ini ada temu ireng, masuk juga. Ini ada temogadur, masuk juga. Wow, ini nanti ditumbuk halus. Setelah ditumbuk halus, nah tata caranya contoh plung. Kalau orang Madura begini, cantik-cantik Bunda Halimah pinter numbuk loh. Toto ancot, terus tanbik gimana orang Madura. Nah, kalau sudah halus atau hancur, nanti dikasih air yang panas. Setelah dikasih air yang panas, tambahkan nanti gula merah. Setelah ditambahkan gula merah, tambahkan garam asli Pulau Garam Madura ancur, bicara orang Madura. Jadi biar sedap, biar nanti mujarab. Jangan sampai lupa. Kalau ramuan Bunda Halimah selalu harus memakai doa-doa. Karena tanpa doa kurang abdol alias kurang mujarab. Setelah itu disaring. Setelah disaring hangat-hangat, tambahkan madu setengah sendok, langsung diminum. Insya Allah batuk-batuk hilang semuanya, lega tenggorokannya. Begitu ya pemirsa ya. Apabila masyarakat tanah air Indonesia selalu penasaran dengan tayangan-tayangan Bunda atau Halimah Herbal Clinic, tinggal ketik channel YouTube-nya Bunda, insya Allah, atau Instagramnya Bunda akan muncul di situ. Dadah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.